Námi fór í rauninni fram á væntingum mínum og það var í rauninni tilökunarefni í hver skipti sem að við vorum að mæta í opna háskólinn. Bara að fá að stíga eins út í starfsumhverfinu og inn í bara rými þar sem þú gast fengið svigrúm til að hugsa aðeins kreatíft út af þínu starf. Námi eflir mann líka í að skilja betur hvert markaðsfræðin er að stefna og hvert hún er að fara í dag.